Olsam zawng in na nung a si le, a olsam zawng in na cem ve mai ding. Thuruat le thungaithlak in Pathian thu ah na nung ve si le, thungaithlak in na cang ve ding. Leilung mi pawl ih duh zawng, uar zawng in na nun a si le, leilung mi pawl ih laksawng cu na co ve ding. Asinain Pathian ih duh zawng in na nun a si le, leilung mi pawl cun a lo do ko ding nain Pathian ih thluasuah, Pathian ih van laksawng cu na co leh ding a si. Bible hi Pathian ṭongkam lo a si ti kan ti aw bang sehla, kan Chin Khristian pawl nih nasa takin, "A, na piangthar lo, a cu e kha e," kan ti ding nain Bible hi na siar lo. Yo, Bible na siar maw ti sehla, Bible siar cu paih um lo, itmu suak, ning um. Cucu si kan Khristian. Cumi cun ziangtin Pathian thutak na thei thei ding? Ziangtin Pathian thutak na rel ngam ding? Lu muh zi fang ding ka ti tikah Joshua van hel tlak ding ka tinak lam sawn si lo. Pathian thutak dinpi ngamtu pawl khi zianghmanah nan siar lo, zianghmanah nan rel lo. Capohnak hatah fangfang ah nan rak rel. Ziang ruangah? Na sungah thutak a um lo. Thutak na dinpi ngam taktak lo. Jesuh Khrih ih rundamnak a cote lawng cu na duh. Thutak kha na dinpi ngam lo, na dinpi duh lo, thei khal na duh lo, na ning na hua. Cucu Chinmi Khristian pawl ih mun tam sawn, minung tam sawn ih kan si dan a si. A theih fangfang kan theihmi man kha nauhak Sunday school kan kai lai ih Bible a luat pakhat pahnih kan ngahmi te, nauhak te rawng ih biakinn kan feh ih thusimtu pawl ih thu an simmi nikhat te lawng kha fek tak ah kan kai ih a ṭha lo ka tinak si lo in khan Bible a tam sawn Bible kha kan siar lo tikah kan thurin, kan thupom, kan hmuhmi thil pawl ah khan kan thinlung ih kan ruahnak ih kan hmuh dan tein khan olsam takin thu kan ṭhen mai. Saam 50 nambat 21nak sungah binak tein ka siar ding. Curuangah keimah tla hi nanmah tluk fangah in ruat. Chinmi pawl hi Pathian hi kanmah tluk fangah kan ruat. Yo, a thuruatnak hi, keimah hitin ka ti khalle a lungkim ve ko ding ti rawngin Bible sung ta kha kan rak nong ih kan ruahnak sawn kha Pathian lungkimpiter ding kha kan tum. Lehlam lala ah riat lo ṭong maw, tluk maw, a phunphun thlarau hnaṭuan pawl kan hmuh a si khalle kan soisel khami cu Bible thawn a kalh a si, Pathian thu thawn a kalh in midang cu kan hmuh thei zet nain kanmah ih kan nunnak, nunnak tinak in kan thuruahnak, Pathian thu kan hmuh dan, a puan dan pawl kha a dik lo lam kha kan hmuh aw lo. Thlarau sia hnaṭuannak cu kan hmu thei ko nain kanmah hi thlarau sia ih hnaṭuan reromi kan si ti hi kan hmu thei lo. Cucu ziang si ka rel duh? Bible nih a ti tiah Bible a dinpi ngam lo, dinpi duh lo. Bible ka dinpi a si le ka nomnak, ka lungawinak a cem ding si. Silole mi nih in huat pang ding a si. Thutak kha kan dinpi lo. Na Khristian pi pawl kha rak sut ni kaw. Pathian thu hi thuk ngai in a sim thei pei maw? Kan theology, Pathian thu ah kan thuruahnak pawl, Pathian thu kan pom dan pawl hi a nep tuk.